คุณผู้ชมคะและอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวที่ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินก็คงไม่คาดคิดว่าจะเกิดขึ้นก็คือการประกาศขอสมัครเข้าเป็นสมาชิกนาโตโดยสวีเดนและฟินแลนด์ซึ่งก็ได้ยื่นใบสมัครไปแล้วนะคะซึ่งก็หมายความว่าจะส่งผลต่อสภาพแวดล้อมด้านความมั่นคงในยุโรปค่ะนี่ก็คือภาพการแถลงข่าวร่วมกันของนายกรัฐมนตรีซาน่ามารินและประธานาธิบดีซาอุลินินิสโตเมื่อวันที่ 15 พฤษภาคมที่ผ่านมาคือการแสดงจุดยืนของฟินแลนด์อย่างเป็นทางการนะคะว่าจะขอสมัครเป็นสมาชิกนาโตถือเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของฟินแลนด์ค่ะซึ่งถือว่าเป็นเพื่อนบ้านที่มีพรมแดนติดกับรัสเซียยาวกว่า 1,300 กิโลเมตรสงครามรัสเซียและยูเครนอยู่ในสายตาของประชาชนคนฟินแลนด์กว่า 5,500,000 คนมาตลอดก่อนหน้าที่จะเกิดสงครามได้มีผลสำรวจความคิดเห็นของคนฟินแลนด์ก็พบว่า 20% เท่านั้นที่สนับสนุนให้เข้าร่วมนาโตแต่เมื่อเกิดสงครามเกิดขึ้นจริงความรู้สึกของคนเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วนะคะตัวเลขของคนที่สนับสนุนเพิ่มขึ้นเป็น 75% และกลายเป็นเหตุผลสำคัญที่ทำให้รัฐบาลฟินแลนด์ตัดสินใจขอเข้าเป็นสมาชิกนาโตอย่างเป็นทางการในการสัมภาษณ์พิเศษเอกอัครราชทูตฟินแลนด์ประจำประเทศไทยดิฉันขอให้เอกอัครราชทูตยูริยาวิอะโฮอธิบายว่าทำไมฟินแลนด์ถึงต้องขอเข้าร่วมนาโต It's of course very important issue for Finland and our assessment of course is like in the whole Europe is that the security situation in Europe has changed dramatically after the Russian aggression on Ukraine on 24th of February. So since then many issues have changed. We are of course joining our European Union partners in sanctioning Russia on many of these issues and then also let's say the population in Finland also felt that the security situation dramatically changed in Europe and now is the time to consider NATO membership. Since the war began on 24th of February, what's the sentiment among Finnish people? It was a shock. It was a shock for the Finnish people and of course we have our historical experiences of similar situations with at that time Soviet Union. In 1939, we had a winter war with the Soviet Union where we defended ourselves alone. So I think people remember all these things from the past. So it shocked, let's say, the feeling of security in Europe, all in all. And of course, we have a long border with Russia. We have a 1,300 kilometers land border with Russia. So for us, Russia attacking its peaceful neighboring country Ukraine is a big shock and people understand that in Finland. So it's changed quite dramatically the sentiment in Finnish people's minds. ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินระบุว่าการที่สวีเดนและฟินแลนด์ขอเข้าร่วมนาโตไม่ถือว่าเป็นภัยคุกคามโดยตรงต่อรัสเซียแต่เตือนว่านาโตจะเกิดปัญหาตามมาถ้านาโตเคลื่อนย้ายอาวุธเข้าไปในดินแดนของสองประเทศนี้และอาจจะกดดันให้รัสเซียต้องตอบโต้ปูตินเตือนว่าการขยายสมาชิกแบบไม่มีที่สิ้นสุดของนาโตก็ปฏิเสธไม่ได้ว่ารัสเซียก็จะต้องจับตามองเรื่องนี้เป็นพิเศษย้อนกลับไปในช่วงสงครามโลกครั้งที่2อดีตสหภาพโซเวียตและฟินแลนด์เคยอยู่ในภาวะสงครามกันมาแล้วนะคะเมื่อโซเวียตบุกฟินแลนด์เมื่อวันที่30พฤศจิกายนปี1939 3 เดือนหลังจากเกิดสงครามโลกครั้งที่2ครั้งนั้นฟินแลนด์ต้องยอมเฉือนดินแดนเกือบ 10% ให้กับโซเวียตเพื่อให้สงครามยุติหลังจากนั้นฟินแลนด์วางตัวเป็นกลางทางทหารแต่ก็เป็นหุ้นส่วนกับนาโตโดยไม่ได้เป็นสมาชิกและพยายามคงความสัมพันธ์ที่ดีกับรัสเซียไปด้วยการตัดสินใจเข้าร่วมนาโตในครั้งนี้ก็คือการตัดสินใจที่สำคัญสำหรับฟินแลนด์ My understanding is Finland tries to be quite careful as well in terms of bilateral relations with Russia even though you fought during Second World War but you maintain good bilateral relations so the decision to join NATO must be quite a delicate move between Finland and Russia
In a way, yes, but we've joined the European Union already in 1995 and became part of clearly of the West and democratic countries in the West. So we've been very close to our, let's say, European Union partners already a long time, and as I mentioned in the beginning, also quite close to NATO with our partnership for peace and us participating in various NATO missions. For us, it means that we are joining an alliance which brings more security for Finnish people, and also we feel that we bring more security for NATO as well. But joining NATO is based on consensus by NATO members. But one member, Turkey, seems like to oppose Finland and Sweden in joining NATO. So what's your next move in order to convince Turkey leaders? Yeah, this is an important issue, of course, and we fully understand that once a country is leaving an application to NATO, all NATO countries, 30 of them, have to approve it. And if they have any concerns regarding the membership, they can raise it. This is a normal procedure within the NATO. And now, of course, our president called President Erdogan as well. And we had a diplomatic mission in Ankara to discuss these issues. So we, of course, try to address Turkey's concerns very seriously. As far as we possibly can, and hopefully we can resolve the issue as soon as possible. Is the decision by Finland and Sweden to join NATO come independently from both countries? What's your take in terms of the role of the US in this decision? I don't think any outside country influenced our decision making. We did it totally independently. I think Sweden did the same way. We, of course, had close contacts with the US and other NATO countries on the way to find out that how this process would go forward. But in that sense, we did it totally independently and in utilizing the democratic process in our countries. So there was no outside influence whatsoever. But it was mainly the change of sentiment of the whole European security situation that sort of affected us. Do you see this as a turning point leading to changing architecture of security in Europe? I think it is. It's probably after the Second World War, maybe the collapse of Soviet Union for us was quite big turning point in the early 1990s. But this is certainly another big turning point for the whole European security infrastructure. So for the better? Well, we are hoping, of course, for the better, but I think we are approaching now a little bit uncertain times, I'm afraid, because Russia basically has broken. For us, has broken all the promises and let's say international law and the United Nations Charter as well. So it will take some time to build up the confidence again. ในช่วงเวลานี้นาโต้กำลังอยู่ระหว่างกระบวนการพิจารณานะคะซึ่งก็คงจะต้องขึ้นอยู่กับการหารือของสมาชิกนาโต้ที่จะต้องร่วมประชุมกันในอนาคตอันใกล้ที่ประเทศสเปนด้วยค่ะ